Fy enw I ydy Dyfed, a dwi am geisio rhedeg 10 km i godi arian i apêl Nadolig cymorth Cristnogol. Ar gychwyn y pandemig, mi benderfynwyd yn bod ni fel staff i weithio o adra. Mi roedd hynny'n golygu y byddwn ni'n gwneud llai o gerdded, llai o ymarfer corff. Ac felly mi roedd angen i mi wneud rhywbeth mwyn cadw'n iach. Nid jyst iach yn gorfforol, ond yn feddyliol hefyd, oherwydd mi rydw i wedi diodda gryn dipyn o iselder dros y blynyddoedd. A felly dyma pam nes i ddechrau'r rhedeg. Y nod i gychwyn oedd 5 km. Dwi'n mynd i ennill unrhyw ras yn sicr, ond dwi yn cael blas arni ac mae o wedi bod yn help. Pan benderfynodd tîm cymorth Cristnogol yng Nghymru greu antur yr advent mwyn codi arian at apêl Nadolig, mi roedd hynny'n gyfle gwych i mi osod 10 km fel nod. Dwi wedi llwyddo 9 km hyd yma. A'r penwythnos nesaf fydd yng nghyfle olaf i cyn Nadolig i gwblhau'r dasg. Os allwch chi fforddio, puntan neu ddwy, plis wnewch chi noddi fy ymdrech chi ac ymdrech gweddill y tîm. Diolch yn fawr.